Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie he pongipongi fakakoloa ko eni. Mau toe ʻunuʻunu mai ki he polokalama Folofola ʻo e ʻAho, ke toe fanongoa hoʻo folofola ke ʻutufaki ai ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu mahani, fakafonu ke ʻuhinga ke ʻauhi ʻaki e hala fononga ʻoku mau fai taimi, ke mau aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Fakafetaʻi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, kamata faʻanga ʻo e uike foʻou ko eni, kae ʻumaʻā ko e ʻaho hono fitu eni ʻo e 11 ʻi māhina, e māhina ko Nōvema, talu mai ʻemau fononga hakenga e taʻu ni pea ko e hifonga eni, toe pē ʻa e taulanga ʻe taha, pea mau ikuna e taʻu koloa, taʻu fakangāue, neongo hono ngaahi pole, mo hono ngaahi faingataʻa naʻa mau kamata ʻaki e taʻu ni, kae fakafetaʻi ko koe pē Sīsū, naʻa ke taki mai ʻemau fononga. Fakafetaʻi, ʻe ai pea mo hono kaveinga, pea mo hono afo taki, fakamāʻopoʻopo ki ai e fononga, mo e fakalaulauloto ʻa e Uēsiliana e kaveinga e māhina ko Nōvema, ʻoku pehē mai ko e talaʻofa ʻo e ohi ʻe he ʻOtua, ʻio, ʻa e afi kimautolu faʻahinga naʻe pau ki he mate ka naʻe ohi ʻe he ʻAfiona kimautolu ʻaki e taʻataʻa ho ʻAlo Sīsū Kalaisi, ke mau hoko ai ko hoʻo fānau, pea ke lau mai kimautolu, neongo ko e faʻahinga angahala kimautolu, ka ke lau kimautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke mau kaungā ʻea fakataha pea mo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ai ʻemau moʻui, mau ʻunuʻunu mai ʻaho ni pea mo hono folofola, mo e tēpile mahu e folofola kuo ke teuteu ke mau toʻo ʻinasi mai he ʻaho ni. Fakalotolahi ʻaki ʻemau moʻui ko e ʻuhinga ko e fononga ʻoku mau fai. Tauhi siʻomau ngaahi fāmili, homau ngaahi fatongia ki he siasi, fonua, kae ʻumaʻā ʻa e puleʻanga. Langilangiʻia pē ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻoku toʻo ke lau maʻa ʻetau polokalama Folofola ʻo e ʻAho ki he ʻaho ni, toʻo pē ia pea mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho 7 ʻo Nōvema 2022, Saame 123. Saame 123, ko e hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, lau ia ke fai mei ai haʻatau tokoni, fai mei ai haʻatau poupou, fai mei ai haʻatau fakalotolahi, ʻa e hala fononga ʻo e ʻaho ko eni. Saame 123, ko e lotu kole ʻaloʻofa, ko e hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake. ʻOku ou tangaki hoku mata ki he ʻAfiona, ʻa koe ʻoku ʻafio ʻi langi na. Vakai, ʻoku hangē ʻoku hanga e mata ʻo e kau tamaioʻeiki ki he nima honau ʻeiki, mo e mata ʻo e kaunanga ki he nima hono fineʻeiki, pehē ʻa e hanga hotau mata kia Sihova ko hotau ʻOtua ni, kae ʻoua ke ne ʻofa mai. ʻOfa mai, ʻEiki, ʻofa mai, he kuo mau mākona fau ʻi he manuki. ʻOku fuʻu mākona fau homau laumālie ʻi he luma ʻo e kakai nofo fiemālie, ʻa e manuki ʻa e kau fieʻeiki pē. ʻĒmeni. Himi tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho ni, himi 595, veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Tamai ʻi langi, ʻEiki talitū, mau ʻomi kole ki he ʻAfiona. Mau piki ki ho angataʻeliliu, ʻo tauhi ai pē ki ho talaʻofa. Kātaki, ʻEiki, ʻemau fakafiu, he ko ho ʻAlo homau moihū. Ko e fakatapu ē kuo aofaki kakato atu pea mei he Letiō Fakakalisitiane, Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, pea mo e polokalama Folofola ʻo e ʻAho, pea mei he Senitā ʻo Toketā Molitoni mei Nukuʻalofa. Tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu he fakatapu molumalu ko ia, kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fai ai pē haʻatau tokoni pea mei he Folofola ʻo e ʻAho. Muʻaki e fakafetaʻi ʻaho ko eni, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, hangē ko e lotu kuo tau kamataʻi, tau tūʻuta moʻui mai ki he 11 ʻi māhina, māhina ko Nōvema, toe pē taulanga ʻe taha, fakafetaʻi. Toe pē taulanga ʻe taha pea tau ikuna e fonongaʻanga ʻo e taʻu fakakoloa, ka ko e taʻu naʻe lahi hono ngaahi pole, taʻu naʻe lahi hono ngaahi faingataʻa, pea mo e ngaahi fisiʻinaua ʻo taimi, kae fakafetaʻi. Ko ʻetau ofi ke tau tūʻuta ki he ʻosinga e taʻu ko eni, ko ʻetau lea ia fakafetaʻi Sīsū he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi, mālō e fakafua e ngaahi fatongia mei ʻapi, naʻe ʻikai ke tau fakasiʻia siʻi ngaahi faʻē, tauhi ʻetau fānau, tauhi siʻotau ʻapi na mei ʻapi na, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai, kapau mou fanongo mai mei tōkanga, mei ngātai, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē mei he ngaahi ngāueʻanga, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō e tauhi, mālō e fua fatongia kimoutolu he ngaahi tauhi lotu, he ngaahi loto fale ʻo e siasi, pea mei he ngaahi tapa kotoa pē, ko koe ʻoku ke fanongo mai mei he ope, ngali naʻa kuo hū mataniu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō he ʻaho ko eni, ka ʻoku tau fakaʻamu ke aʻu atu ʻo ʻikai ke ngata pē ʻetau fiefia mo ʻetau fakafetaʻi he Uēsiliana kotoa pē, kae aʻu atu kiate koe ʻoku ke fanongo mai, kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, kaungā moʻui, ʻoku tau fononga he māmani ko eni, fakafetaʻi he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku tau ʻinasi ai, pea hangē ko e fakalotolahi fai ʻe Paula ki he kakai Kolose, ʻia Kolose vahe 3 veesi 23, tau ngāue fie ngāue, ko e ngāue ʻoku tau fai ʻoku ʻikai ko e ngāue ke sio ʻa e tangata, ko e ngāue ʻoku tau fai ke hōifua pea langilangiʻia ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e Saame 123 eni, tau fanongo kotoa pē ki ai, ʻi hono lau atu ki he Saame siʻisiʻi veesi ʻe 4, ka ko e fakalotolahi, pea ko e poupou mo e ofongi ʻetau ngaahi moʻui. Hangē ko e meʻa ʻoku kau foki eni e Saame 123 he ngaahi pupunga Saame, pehē Saame ʻe 15, pe ko e Saame 120 ki he Saame 134 ʻapē, ko e ngaahi Saame, ko e ngaahi hiva ia ʻo e ʻalu hake. Pe ko e fononga fakapilikimi naʻe fai he taimi ʻe kau tefito ki he ngaahi kātoanga naʻe fai ki Selusalema. Naʻa tau fika ki he ngaahi kātoanga Pāsova he kamataʻanga ʻo e taʻu, ngaahi kātoanga Pulimi, ngaahi kātoanga fakamāhina foʻou, ngaahi kātoanga fakatemipale. He taimi ko ē naʻe ʻaukolo e kakai mei he ngaahi vilisi kotoa pē, naʻa nau hiva e ngaahi taʻanga ko eni ʻi he ngaahi fāmili, pea nau fononga he hala ke nau aʻu ki loto Selusalema ki he temipale, ko e ngaahi kātoanga lalahi ko eni. Ko e ngaahi kātoanga fai ʻenau fakamāʻoniʻoni, ngaahi kātoanga ia ʻoku lau ai kinautolu ʻoku ʻikai ko ha Senitaile ka ko e Siu, ko e kakai naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū kiate kinautolu. Ko ʻenau ō hake ʻikai ke ngata ke nau ō kole ʻa e ʻaloʻofa, nau ō kole fakamolemole, nau ō vete ʻenau hia, nau ō ke fakamāʻoniʻoni kinautolu, hangē ko e tuʻutuʻuni kuo fai kinautolu mei he lao pe ko e Tohi Tapu ʻo e kuonga ko ia ʻa e lao ʻa Mōsese, kuo pau ke nau māʻoniʻoni, he ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova Sāpaoti. Pea ko e taha eni e ngaahi tauʻaʻalo, pe ko e ngaahi taʻanga, pe ko e ngaahi hiva naʻe fai he kakai kimuʻa he ngaahi fāmili, he kāinga, ʻo nau fononga hake ke nau ō fakakakato kotoa ʻa e ngaahi taimi ʻo e kātoanga ki loto Selusalema ki he temipale. Kau ai ʻa e Saame ʻaho ni, Saame 123. Sai, ʻoku ʻi ai e taukave lalahi ʻe ua, fakaʻamu pē ʻoku tui pē ʻoku ʻaonga ke tau mahinoʻi mo tau ʻiloʻi ʻa e ngaahi taukave lalahi ʻe ua ke pehē ʻa e tokotaha naʻa ne fatu, naʻa ne hiki tohi ʻa e fatu Saame ko eni, ʻuluaki pehē he kau fakatotolo Tohi Tapu ʻe niʻihi, ko e mahino pē ko e Saame eni ʻa Tēvita, naʻa ne fatu he lolotonga he taimi naʻa ne lahi ai heʻene ngaahi faingataʻa, he tau ʻilo pē pea mei he uho e Saame ni, ko e lotu kole tokoni, ko e lotu kole ʻaloʻofa. Mahino pē ko Tēvita naʻe lahi ʻene ngaahi taimi naʻa ne fepaki ai pea mo e faingataʻa ʻo taimi. Ko e taukave hono ua, pea ʻoku ou tui kuo ala mahuʻinga ange ke tau tokanga ange ki he taukave hono ua, he ko hono anga hono fakatalanoa pea ʻoku ʻasi lelei ia he talanoa e Saame ko eni. ʻA e tokolahi ange ʻa kinautolu he kau fakatotolo Tohi Tapu, kau ai pea mo e taukaveʻi ʻoku fai he tohi Saame. Ko e tohi Saame ko eni faka-Tonga, faʻu ia he Faifekau Mālōlō, Fale Matāpule Lomu, voliume 3, kapau ʻoku peesi 150, kapau te ke lava ʻo fofonga ki ai, taukave he faifekau ʻa e, ko e Saame ko eni naʻe faʻu ia he palōfita ko ʻAisea maʻa Hesekaia. Nē? Maʻa Hesekaia ko e taha ia e kau tuʻi Siuta, ʻi he taimi naʻe haʻu ai ʻa e ʻekitau pe ko e Lapisake ʻa Senakalipe mei tuʻi ʻAsilia, ʻo ne hanga ʻo tuvangia ʻaki ha ngaahi lea kovi, hūfanga he fakatapu, ngaahi lea fiematamuʻa ki Selusalema pea mo hono māfimafi. Maʻu faingamālie te ke lau ia ʻUluaki Tuʻi vahe 12, ʻUluaki Tuʻi vahe 19, pe ko e 2 Kalonikali vahe 32, pea mo e ʻAisea vahe 37, meimei ke nofo ai e fakamatala ko eni. ʻA ia pea ko e lotu ena ʻa ʻAisea maʻa Selusalema, pea mo Hesekaia foki, ʻi he taimi faingataʻa fau. Taimi naʻe fetaulaki ai ʻa haʻa Siu pea mo e ngaahi feinga mo e ngaahi feʻātungiaʻi, mei ʻAsilia, mei Pāpilone, mei he ngaahi fonua takatakai. Pea ko e taimi eni naʻe uki ai ʻe Hesekaia, tau mou meaʻi pea u laveʻi, ko e taimi e tuʻi ʻo Hesekaia, taimi e tuʻi māʻoniʻoni naʻa ne feinga ke fakatau ʻa e moʻui ʻa Selusalema mo e Siu kotoa pē ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Taha eni e ngaahi tuʻi naʻe moʻungaʻi tuʻi ʻi Siuta, naʻe hangai ʻo fofonga e ʻOtua, he naʻe ʻapasia e ʻOtua, naʻe haohaoa, naʻe māʻoniʻoni ʻene moʻui. Ko ia ai, ko e taha eni e taukave ko eni, pea ʻoku ou tui ki ai, ko e talanoa eni, ko e faʻu eni ʻe ʻAisea, ʻo fakatatau, ʻo ke fai ʻaki e lotu maʻa Hesekaia, kae ʻumaʻā foki ʻa Selusalema ʻi he kuonga faingataʻa fau ko eni. Kae kehe, ko e ngaahi taukave ia, fokotuʻu pē ki ai. ʻOku ou tui au he ʻikai ke fuʻu mahuʻinga fēfē e ngaahi taukave ko eni, ka ko e ʻomi pē ha fakapuipuituʻa, ke tau mamata ʻaki, ke tau hū ʻaki ke uho e foʻi loto Saame ko eni, ke tau ofi ai. Ke tau ofi ai ki he faʻahinga loto mo e laumālie ʻo e moʻui e tokotaha fatu Saame naʻa ne fai e tautapa ko eni, ē? Pe ko Tēvita, pe ko ʻAisea, pe ko Hesekaia, pe ko ha taha pē, ka ko e meʻa ʻoku tau ʻilo, ʻa e laumālie ʻo e kole tokoni, ʻa e laumālie ʻo e tautapa, pea mo e falala ʻOtua, naʻe ʻi he fatu Saame ko eni ʻoku ne kole ʻa e ʻaloʻofa ʻo Sihova, ʻoku ne kole ʻa e meesi, pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ke ne hangai ʻo fofonga ki ai, ko e ngaahi faingataʻa ʻo taimi ʻoku ne fononga ai. Kae kehe, veesi ʻuluaki. Kamata ʻetau folofola pē he ngaahi veesi, ʻomai haʻatau tokoni mo haʻatau fakalotolahi. Veesi ʻuluaki. ʻOku ou tangaki hoku mata ki he ʻAfiona, ʻa koe ʻoku ʻafio ʻi langi na. Tangaki. Ē? Ko e foʻi ʻuluaki lea pē ke mai ko e tangaki. Ko e tangaki ko eni hoku mata, ko e taha eni e ngaahi lea Tonga ʻoku ʻikai ke pehē ko e hanga hake, pe ko e hanga hake, ko e lea tangaki, ʻa ia ʻoku mahino ia ʻoku hiki mo e faliki. ʻAve ʻa e meʻa kotoa, sino, ʻatamai pea mo e laumālie, ʻo faaki ki he fatafata māfana ʻo e ʻOtua. Tangaki hoku mata ki he ʻAfiona, ʻa koe ʻoku ʻafio ʻi langi na. Mahino pē ko e moʻui, pea mo e tautapa e fatu Saame ko ē, naʻe fie moʻui, naʻe fie maʻu ha tokoni, naʻe tei mo vai, naʻe tei pē ʻa e moʻui ia ke mate pe ʻauha. Pea ko ʻene tangaki ko eni hangē ha kalanga ha tangata, Sīsū ē ke u moʻui, ʻofa mai ke u moʻui. ʻOku pehē ʻa e hangai ʻo fofonga e moʻui e fatu Saame ko eni, tangaki hoku mata, sino, ʻatamai. ʻIkai ke ngata ai ʻa e fie maʻu tokoni pea mo e lotu fakatōtōaki fakamātoato, ka naʻe lotu ʻa e tokotaha ʻoku tui. Lotu ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻamanaki. Lotu ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻilo fakapapau ko Sihova, ko koe ʻoku ʻafio mei he langi. Ko koe ia ʻe maʻu mei ai hoku haoʻanga, ko koe ia hoku toitoiʻanga. Hangē ko e talanoa ki ai ʻa e punake, hangē ko e ava ia ʻa e makatuʻu kae hūfanga ai ki he foʻi manupuna. Pea ko e tangaki hake ko eni ʻoku ʻosi mahino ko e loto tui mo e ʻamanaki pē ia. ʻI he fatu Saame ko Sihova hoku haoʻanga. Ko ia ʻe malu ai ʻeku moʻui, ʻe malu ai hoku fāmili, mo hoku kāinga, mo hoku siasi, ko koe pē Sihova. ʻIkai lolo lahi e talanoa ʻa e kiʻi foʻi laine ʻuluaki pē. Talamanatuʻi foki ko e ngaahi taʻanga eni. Pea ko e ngaahi taʻanga ko eni ʻoku hangē ha taiamoni ʻene fetapaki. Pe ko fē pē ʻa e tafaʻaki ʻe te ke mamata fakaʻuhinga ʻoku fetapaki pē ʻa e taiamoni ko eni ʻo e ngaahi heliaki, pea mo e ngaahi palāleli, mo e ngaahi nāunau ʻo e taʻanga Hepelū. Tangaki. Tangaki ko ia au, ʻikai ko au tokotaha pē. Tangaki ko eni ʻoku ʻalu ʻaki fakataha mo hoku fāmili, mo hoku kāinga, mo hoku siasi, mo hoku kaungā ako, mo hoku kaungāmeʻa, kau faikava, mo hai pē tokotaha ʻoku kau ki heʻeku moʻui. ʻOku mau kau kotoa he tangaki hake. Ē? Tangaki hake homau fofonga ki he ʻAfiona. Tangaki ko ia ʻoku ʻalu e sino, ʻatamai, mo e laumālie, mo e tui. Ē, pea ʻoku ne fakaʻilo kia kitautolu e foʻi veesi ʻuluaki, ko e anga ia e fai e lotu. Ko e anga e taimi ʻoku tau hū ai lotu ki he ʻOtua, fai he fakamātoato, lotu ʻa e tui, lotu ʻa e māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko e lotu ia ʻoku hangē ko e lotu fakamuʻangutu pē, hūfanga he fakatapu, lotu ia ʻa e Fālesi. Lotu fakaʻalinga lelei pē ko e ʻuhinga ko e fanongo ʻa e kakai mo e kau, ko e lotu ko eni ʻoku tangaki hake hoku mata pe ko hoku fofonga ki he ʻAfiona. ʻIkai ke puli ʻa māmani ia. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ia he māmani ko e mahuʻinga, ko Sihova pē, ko e focus, pea mo e hanga e fofonga, ʻoku hanga kotoa pē kia Sihova. ʻA koe ʻa ē mei langi, ko hono fakapapauʻi ia, ʻa koe ʻoku ke ʻafio ʻi langi na, ko ia ʻoku ou tautapa atu ki ai. Ko ia ʻoku ou tautapa atu ki ai. Hoko hifo ki he veesi 2. Talanoa leva e fatu Saame ʻa e lotu, ʻa e kole, lotu, ʻa e kole ʻaloʻofa ko eni. Vakai, Hangē ʻoku hanga e mata e tamaioʻeiki ki he nima honau ʻeiki. Ko e palaleli ʻuluaki ia. Hoko atu hono ua, mo e mata e kaunanga ki he nima hono fineʻeiki, palaleli hono ua ia. Palaleli hono tolu, pehē ʻa e hanga hotau mata kia Sihova, ko hotau ʻOtua na. Kae ʻoua ke ke ʻofa mai. Nē? Fakatokangaʻi hangē ko e fakatalanoa e foʻi nāunau fakataʻanga mālie ʻaupito, ko e hangē ha ngaahi parallelisms, pe ko e ngaahi palaleli ʻo e taʻanga Hepelū. ʻUluaki, ʻoku tala mai, hangē hanga e mata, hūfanga he fakatapu, ka ʻoku lea pē ngaahi lea mahino e folofola, fakatatau ki he liliu ʻa Molitoni, hanga e mata e tamaioʻeiki ki heʻene ʻeiki, ʻio, hanga e kaunanga ki he nima ʻene fineʻeiki, ʻio, pehē ʻa e hanga hoku mata kia Sihova, ko hoku ʻOtua na. Ē, taimi ʻoku tau tapa ai e tamaioʻeiki, tau ʻilo e nāunau e tamaioʻeiki, ʻikai pē ke toe ʻikai ia, ʻio pē he taimi kotoa pē. Hanga ki heʻene ʻeiki, ʻio, tau tapa ai ko ia. Pehē hanga e kaunanga ki heʻene fineʻeiki, ʻio, pehē pē ʻa e hanga hoku fofonga mo hoku mata ni kia Sihova, ko hoku ʻOtua. Ē, kae ʻoua ke ne ʻofa mai. ʻA ia ʻoku mahino kae ʻoua ke ne ʻofa mai, teʻeki mahino ia, pe tali lotu he ʻaho ni, pe tali lotu ʻapongipongi, pe ʻofa mai he ʻaho ko ē, pe ko e lotu pē kita ko eni, ʻoku tali lotu straight away, ʻikai. Kae ʻoua ke ne ʻofa mai. ʻA ia ʻoku mahino ko eni ko e tuki he ʻaho, tuki he pō, lotu he pongipongi, lotu he hoʻatā, lotu he efiafi, kae ʻoua pē ke ne ʻofa mai. Ē, pea ʻumaʻā ke ʻofa mai, ʻoku kei lotu pē ʻofa mai. Pehē pē kapau, pehē pē ʻa e namo huanoa ia, pe tāputa ni, huanoa ka tau ka tō ki he moana loloto e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē ʻa e lotu pea mo e tautapa he ʻaho ni. Tautapa ko eni hangē ʻoku talanoa ki ai ʻi he ʻIpiseli, he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke, 17, 18, talanoa ki he tautapa pea mo e lotu ko ia ʻoku lotu tuki, tukituki he ʻaho pea mo Luke vahe 11, tukituki he ʻaho pea mo e pō, tukituki he faingamālie, taʻemangoi, fakakinaʻi, lotu pē, kae ʻoua pē ke ne ʻofa mai. Kae ʻoua pē ke ne ʻofa mai. Pehē pē ʻa e hanga hotau fofonga ʻo tautapa ki he kelesi pea mo e meesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ē, mālie ʻaupito. Mālie ʻaupito hangē ko ʻetau fakatātā. ʻOku pehē ko e uho, ko e natula ʻoku ne ʻomi ʻa e faʻahinga fakakaukau kiate kitautolu. Ko e anga eni ʻetau lotu. Ko e anga eni ʻetau tauhi lotu. Ko e anga eni ʻetau lotu pea mo ʻetau tautapa ki he ʻOtua. ʻOku ʻohake ʻetau lotu mo hotau laumālie. ʻOku ʻikai ko e toki faingamālie pē pea toki lotu. Ko e aʻu pē ki ha taimi ʻoku te moʻua ha ngaahi fokoutua, mahamahaki ʻo tosi, te fiemaʻu pē te lotu, ʻEiki tokoni mai. ʻIkai. Ko e lotu ia ko eni ʻi ha faingamālie mo e ʻikai ha faingamālie. ʻI he ʻuha pe laʻalaʻa, ʻi he mokosia mo e māfana, fiekaia pea mo e tuʻumālie, faingamālie, lotu pē, kae ʻoua ke ne ʻofa mai. Ko e tautapa ia ki he kelesi. Ē? Ko e foʻi laine fakamuimui ʻo e veesi 2 pē, kae ʻoua ke ne ʻofa mai. Ko e ʻofa ko ia, ko e ʻofa ia mei he lea faka-Hepelū, faka-Hepelū Kēnani. Ko e lea faka-Hepelū ia, ʻoku lea liliu faka-Kalisi ia, e foʻi lea ko e kelesi, grace. Ē? Kae ʻoua ke ne ʻofa, ko e ʻofa, ko e foaki kelesi. ʻA ia ko e kelesi ko ia ʻoku tala mai ʻe Paula ia, ʻoku ʻikai ke tuʻunga ia haʻatau ngāue. Tuʻunga ia ha meʻa naʻa tau pōlepole ai. Ko e kelesi ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻetau lave ai ko e ʻuhinga ko ʻetau tui. ʻI he ʻofa, pea ʻa ia tā ko ē ko e tautapa ʻa e fatu Saame ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ke u lave ai, ke u maʻu tāpuaki, fakafetaʻi. Tau ʻilo tautolu he Fuakava Foʻou, naʻe tali lotu e ʻOtua ki he lotu ʻa ʻAisea. Pe ko e lotu ʻa Tēvita, pe ko e lotu ʻa e fatu Saame. Ko e hā e tali lotu ʻa e ʻOtua? Naʻa ne foaki mai kelesi ʻa e ʻOtua. Ko hai ia? Sīsū Kalaisi ia. Sione vahe 3 veesi 16. Naʻa ne ʻofa pē ki māmani ko ē naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e kelesi ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e tali lotu ia ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he palōfita ko eni pea ki he pēteliake ko eni ki he Saame 103. Naʻa ne foaki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻofa ia naʻe foaki. Pea ʻoku tau toloto he monū pea tau anuanu he kelesi ko ia. ʻA e taʻataʻa, pea mo e sino ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke lau ai hotau kau, pea tau kau he lau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ke foaki mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku tuʻunuku ʻa e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ki he mate. Kae fakafetaʻi, ko Sīsū Kalaisi ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko e toki hoko foki e veesi 3 pehē, he fatu Saame, ʻofa mai ʻEiki, ʻofa mai, he kuo mākona fau ʻi he manuki. ʻOfa mai ko eni ʻoku ne fakamanatu kiate kitautolu e Saame 57, ʻoku tautapa ai ʻa Tēvita, ʻofa mai, ʻofa mai, ʻofa mai. Ē, he ʻoku mau mākona fau, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e talanoa foki eni ia hangē ko e ngaahi tūkunga ʻo e ʻaho ko eni, fakatatau kapau ko e talanoa eni ʻa Hesekaia, pe ko e lotu ʻa e palōfita ko ʻAisea, maʻa Hesekaia mo Selusalema. Mahino pē eni ko e ngaahi faingataʻa eni ko ē naʻe haʻu mo e Lapisake, meia Senakelipe, pea mo e tuʻi ʻAsilia. Ngaahi faikapā, tautapa ʻofa mai, have mercy. Hangē ko e fakatalanoa nai. Ko e ʻofa mai ko eni, mo e ʻofa mai ko eni ʻi he liu tuʻo ua e ongo palaleli ko eni he veesi 3, tatau pē mo e Saame 57. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ki he mercy. Have mercy. Kapau te ke mamata ki he Tohi Tapu fakapālangi, tohi ai ko e have mercy. ʻA ia ko e tautapa eni ki he meesi ʻa e ʻOtua. ʻOfa mai, ko e ʻofa meesi, ko e ʻofa kelesi ʻa e ʻOtua. He ko e hā e ʻuhinga, he ʻoku ou mākona fau ʻi he manuki. ʻA ia ko e manuki ko eni naʻe lau ia honau kuonga, ko e ʻuhinga ke faingataʻa mo hono fakafeʻātungia ʻenau lotu pea mo e moʻui ʻa ʻIsileli. Kapau leva te tau ʻomai ki hotau ʻaho ni, ko e hā e mākona fau ʻi he manuki hotau kuonga? Matamata pē eni ko e ʻuhinga, he ʻikai ke tau nofo tautolu ʻo fakamāuʻi, mo tau sio ki ha taha kehe. Matamata pē eni ko e ʻuhinga ko e ngaahi angahala ʻoku moʻua heʻetau moʻui. Ngaahi lea, ʻa e anga ʻetau fakakaukau, ʻa e anga e tūkunga hotau loto, mo hotau laumālie. ʻOku tau manuki pē ʻe kitautolu, ʻa kitautolu, ʻaki ʻetau ngaahi ʻulungaanga kotoa. Mākona fau ʻa e ʻoho ʻa e fili ki heʻetau moʻui ʻaho kotoa. Kapau ko ʻetau tautapa he ʻaho ni, Sīsū, ʻi ho taʻataʻa, ke tafi pea seʻe ki tuʻa ʻa e ngaahi anga, hele ʻa e uho ʻo e holi, taau mo fakapoongi. Vete ange au, fakamatanga au pea mei he ngaahi angahala ne moʻua ai hoku sino, ka tuku ke u tauʻatāina ʻi he fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e mākona fau ia ʻo e manuki, pea ko ʻetau tautapa ia ko e ʻaho ni ia, kaungā Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, ki he taʻataʻa ʻo Sīsū, ʻaki ʻetau tui ki ai, lau ia ko hotau māʻoniʻoni. Taʻataʻa ʻo Sīsū, ke ne ʻufiʻufi ʻetau ngaahi angahala kotoa, ʻetau ngaahi angahia kotoa pē. Ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e tēvolo ʻi heʻetau ngaahi moʻui he ʻaho ni. Aʻu pē ki he veesi fakaʻosi, pehē mai, ʻoku fuʻu mākona fau homau laumālie ʻi he luma ʻo e kakai nofo fiemālie, ʻi he manuki ʻa e kau fie ʻEiki pē. Fakatokangaʻi ange ki he veesi ko eni, mālie ʻaupito hono ʻomai e kiʻi veesi ko eni, talamai ʻoku ne hanga leva heni ʻo tuhuʻi mai ʻa e kakai ʻoku nau fai homau fakalumaʻi, homau lumolumaʻi, ʻa e kakai ʻoku nau fai homau manuki. Ē? ʻIkai ke tau ʻamanaki tau ko e luma ʻa e kakai nofo fiemālie. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ko e kau falalaʻanga eni, ko e kau maʻu meʻa, ko kinautolu maʻu ʻenau koloa, nau maʻu meʻa, ko e kau tuʻumālie ʻo honau kuonga, ko e ʻi ai honau ngaahi mafai, ko honau lakanga, ko e kau ʻeiki ʻo e nofo. Ē? Ko nautolu eni naʻa nau hanga ʻo luma kimautolu. Kapau leva ko e te tau nofo tautolu ki he tūkunga ko eni ʻo ʻAisea mo Hesekaia mo Selusalema mo e kuonga ʻe fatu ai Saame 123, pea mahino naʻe lōmekina e masiva. Naʻe lōmekina he kau tuʻumālie pea mo e kau ʻeiki, houʻeiki, taulaʻeiki ʻo e ngaahi kuonga ko ia, e tuʻi mo e ngaahi, naʻa nau hanga ʻo lōmekina e masiva. Ē? Masiva ange ʻa e masiva ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e tuʻumālie. Ngāue manuki ʻa e kau fie ʻEiki. Ē? ʻIkai ke mālie ko e kuonga ia ko ia. Ka tau ō mai leva ki he ngaahi ʻaho ni. Fēfē leva hotau ʻaho ni? Pea ʻoku ou lea pē au kia kitautolu, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai. Mo au ʻoku ou fō atu mei heni. Tau lea pē tau, naʻa ku hoko, naʻa ʻikai ke tau tuhu tautolu ki ha taha. Te tau hanga ʻo fakamāuʻi ha taha. Naʻa ku hoko ʻetau lea kiate au ko e faifekau. Naʻa ku hoko ʻeku malanga, mo ʻeku fai fatongia, ko ha meʻa ia ke ne hanga ʻo lōmekina haʻo moʻui. Fakaʻamu ke tau hangē ko Saame 139, ke tau lotu. Kole ki he ʻEiki ke fakaʻatā kitautolu, fakamatanga kitautolu, fakamolemole naʻa ku ʻi ai ha hia ʻomi mala pehē ki heʻetau moʻui. Ē? Fakatokangaʻi ange naʻa ku hoko ʻetau lea, tau fakalumolumaʻi ʻa e siʻi kakai masiva, ʻa e kakai lotu. Naʻa ku hoko ʻeku moʻui ko e hanga manuki, fakafieʻeiki, hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ia ʻa Pita. ʻI he ʻuluaki Pita vahe 4, fakahinohino naʻe fai ki he kau faifekau. Ko e ngāue fakafaifekau, ʻikai ke tau manako paʻanga ʻuli, pe tau fakafieʻeiki he ngāue ʻa e ʻEiki. Naʻa ku hoko ʻetau moʻui, tau fieʻeiki mo tau fai ʻa e ngāue ʻoku ne hanga ʻo lōmekina e moʻui, ʻo hangē ko eni ko e siʻi moʻui ʻa e fatu Saame. ʻOku ou lea pē ke tau lea kia kitautolu, tau fehuʻi hifo kia kitautolu. Naʻa ku hoko ʻetau tauhi hotau ngaahi fatongia, ko e sētuata, ko e tokotaha malanga, ko e akonaki, ko e sētuata fale he ngāue siasi, ʻoku lōmekina ai ha moʻui. Fakapapauʻi ʻetau lea mo ʻetau ngāue ke ʻoua naʻa tau lōmekina ha moʻui. He ʻoku mahino kapau te tau lōmekina ha moʻui, ʻe tau tapa ia ki he ʻOtua. ʻE tau tapa ia ki he ʻOtua, ke fakaʻatā, ke kole ʻa e meesi ʻa e ʻOtua, ke fakaʻatā ʻa e kakai ʻoku tau lōmekina ʻenau moʻui. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi pea hangē ko ʻeku fakatalanoa, ʻa e mākona fau e manuki, vave lahi, lahi pē taimi ʻoku tau tuhu ki he kakai, ka ʻoku tau sio hifo pē kia kitautolu, he ʻoku ʻi ai pē hotau ʻulungaanga ʻetau meʻa ʻoku fai, ʻoku tau hanga pē ʻo lōmekina siʻetau moʻui. Ka ko e folofola ia, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo kitautolu he ʻaho ni ki he meʻa lalahi pē ʻe ua mei he folofola. ʻUluaki, mahino ko Sihova ʻoku tau tapa ki ai. Ko Sihova hotau maluʻanga, ko ia hotau haoʻanga. Sio e fatongia e Saame 123, confident. Pau ʻi he loto e fatu Saame, ko Sihova, ko koe ʻa ʻoku ke ʻafio ʻi langi, ko ia te u tangaki ki ai. He ko ia ʻe haʻu mei ai e meesi, pea te u lotu pē ʻEiki kae ʻoua ke ke ʻofa mai. Pau moʻoni ʻa e moʻui ʻa e tokotaha fatu Saame ko eni. ʻIkai ke toe falala ki heʻene koloa, mo ʻene poto, mo ʻene mafai, mo ha meʻa, mo ha taha he māmani. Ko ʻene falala, ʻene lotu ʻoku fai pē kia Sihova, ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻio, ʻa Sīsū Kalaisi naʻa ne hifo mai ʻo pekia he funga koloa. Foaki hono taʻataʻa, foaki hono sino, lau ia ko ʻetau māʻoniʻoni, ko e ʻuhinga ke tau kau he lau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku ou lotu ki ai. Meʻa ke fakapapauʻi kia kitautolu, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, ko ʻetau lotu ʻoku fai kia Sihova, ʻoku fai ke tau tui mo e ʻamanaki te ne tali lotu maʻa kitautolu. He kapau te tau fai e lotu ko ia, ʻa e ʻamanaki pea mo e lotu ʻa e tui mo e angatonu, talamai e folofola, ʻe tali lotu ʻa Sihova ia. ʻE tali lotu ʻa Sihova ia ki he lotu ʻa e angatonu mo e māʻoniʻoni. ʻIkai ke ngata ai, meʻa hono ua ke fakaʻilongaʻi kitautolu, ko e ivi eni e lotu. Naʻa tau talanoa mai he ngaahi folofola e ʻaho, he ngaahi uike lahi ʻetau fononga mai, naʻa tau nofo ke fakamamafa ʻi he mahuʻinga ʻi he ivi ʻo e lotu. Ko e lotu, ko e taimi ʻoku tau hanga ki ai ki he ʻOtua. Pea hangē ko e kaveinga ʻoku ne taki kitautolu he fononga ʻa e Siasi Uēsiliana ki he māhina ko Nōvema, talaʻofa ʻo e ohi e ʻOtua. ʻE hala ʻapē ke tau pehē ko ʻetau lotu, ko hono ohi ia kitautolu ʻe he ʻOtua, ke tau hoko ko ʻene fānau, ke tau hoko hangē ha kau ʻāngelo ʻoku talanoa ki ai e folofola. Te tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga he ko ʻetau lotu ʻoku folofola mai ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola, ka tau folofola, pea ka tau lea, ka tau lotu, ʻe tokoni pea mo ʻetau tautapa ki he ʻOtua ʻi heʻetau lotu. ʻOku hangē ko e conversation, ʻoku ʻi ai e fepōtalanoaʻaki ʻetau lotu, he ko e hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e lotu pē, ko e kole pē ʻa e foha ki heʻene tamai. Ko e kole pē ʻa e ʻofefine ki heʻene fineʻeiki, ki heʻene faʻē. ʻOku pehē pē ʻetau tapa, fai punou mo e ʻapasia ʻetau lotu. He ka tau lotu ki hotau ʻOtua. Talamai ko e lotu ʻa e māʻoniʻoni falala ʻOtua, ʻe tali lotu ʻa e ʻOtua. ʻE hala ʻapē ke tau pehē ko e lotu eni mo e tautapa ʻa e fatu Saame ko eni. ʻA eni naʻe foaki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Foaki mai ʻa Sīsū, ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai, he ʻikai te ne ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakatokangaʻi, ko e mahuʻinga ʻe ua ʻa e ʻaho ni, ʻoku ou tānaki atu ke tau fakalaulauloto ki ai, tau fononga mo ia folofola ʻa e ʻaho, kamataʻanga e uike foʻou ko eni, kae ʻumaʻā e māhina foʻou, 11 e māhina, tā pē mo laka e taimi. Tau fononga pea mo e fakakaukau ʻo e mahino ko ʻetau lotu fai kia Sihova, ʻa e lotu ʻa e tui mo e māʻoniʻoni mo ʻetau ʻamanaki. ʻE tali lotu ʻa Sihova. ʻIkai ke ngata ai, uki e lotu fakafāmili. Kitautolu mātuʻa tangata, ko ʻetau talamai he folofola ia, ko tautolu ia, ʻoku tau tonu ke tau uki ʻa e lotu hūfia. Uki ʻa e lotu fāmili, ki tuai ʻetau ō ki he ngaahi faikava mo e ngaahi feituʻu ko ia, kae uki e lotu fāmili, lotu he ngaahi feohiʻanga, lotu he taimi kotoa. Hā e faingamālie tau tekaki ki heʻetau lotu. Hangē ko e talanoa himi ʻa e ʻaho ni, 595, ko e lotu eni. Pehē ʻa e fatu taʻanga ko eni, ʻE Tamai, ʻoua te ke moʻusioa ʻemau taʻetaau mo fakalielia. Kae hanga pē ki siʻono fofonga ʻo ʻilo kimautolu ʻe ia. Kae ʻufiʻufi ʻemau palakū he mahuʻinga ʻene feilaulau. Tamai ʻi langi, ʻEiki taliu, hangai fofonga ki heʻemau haʻu. Ko Sīsū ena homau moihū, mau teia paʻa ʻi ho takafalu. Tafi e tonga ho finangalo, ʻo hanga ki he tō, ʻa e hū ʻa e tō ki lalo. ʻOtua Māfimafi, ko e tautapa ʻa siʻomau loto mo homau laumālie. ʻEiki, hanga ʻi hoʻo fofonga mai ki he lotu pea mo e kole ʻo e ʻaho ko eni, fakamolemole ʻemau ngaahi anga, fakaʻatā homau laumālie ke mau tali ʻa e ʻAfiona, mau lotu fakamaau pē, pea tau faʻa feohi mo e ʻAfiona. Ngaohi ke māʻoniʻoni ʻemau moʻui hangē ko e lotu kole tokoni ʻa e fatu Saame ko ia, ʻi ho taʻataʻa, ʻufiʻufi ai ʻemau ngaahi tohi, ʻemau ngaahi tohi ʻo e moʻui. Mau lotu mo mau hū, huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.